الله عليه وسلم وزوجه وزيرة أصحاب الكرام ثم إلى جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرباتنا وجيراننا ثم إلى أرواح جميع إخوان المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومن خصوصا مؤلف هذا الكتاب الحبيب عبد الله بن الحداد أن الله الكريم يتغشانا تغشا بالرحمة والمغفرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الحمد لله مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Syekhul Islam al-alim al-allamah qutbid da'wah wal irsyad ghawthul ibad wal bilad al-habib Abdullah bin al-Haddad wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa fil qalbi akhlaqun katsiratun madmumatun lam nadhkurha hirasan 'alal ijazi. Dan banyak akhlak yang tercela tidak kami sebutkan karena kami ingin ringkas. Jadi kalau disebutkan penyakit-penyakit hati itu banyak benar, lebih daripada 50. Cuman ujar Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad di kitab sini kami tidak sebutkan, cuman nang genal-genalnya supaya ringkas. Wa qad nabbahna ala ummahatiha wa ummul jami'i wa asluha wa maghrisuha hubbud dunya. Dan sungguh telah kami jagakan atas induk-induknya, sedangkan induk keseluruhan dan asal keseluruhan dari tempat tumbuhnya penyakit hati yaitu hubbud dunya, cinta dunia. Jadi induknya, umanya penyakit hati itu hubbud dunya. Fahubbuha ra'su kulli khati'atin kama warada. Maka mencintai dunia itu merupakan pokok dari segala kesalahan sebagaimana telah mendatang. Jadi itulah disebutkan bahwasanya seorang hamba kawa manggawi nang baik, kawa manggawi taat, kawa manggawi ibadah, itu diantaranya karena orang itu dapat hikmah dari Allah. Hikmah Allah itu disebutkan dibagi Allah andak ke dalam hati seorang hamba. Bila hikmah itu masuk ke dalam hati, maka nang asalnya inya kulir beribadah, rajin beribadah. Nang asalnya inya rancak maksiat, inya tinggalkan itu maksiat. Sedangkan hikmah Allah ini ujar sebagian ulama salaf itu akan berputar saben malam dan hinggap di hati yang memang hati itu menerimanya, yang memang hati itu pantas untuk menyambutnya. Cuman ujar Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, ngarannya hikmah Allah itu kada mau singgah ke dalam hati orang hubbud dunia, cinta dunia. Jadi bila ada hati orang itu ada cinta dunia, hikmah Allah Ta'ala tuh beliung. Maka saben malam Allah Ta'ala menabarkan hikmahnya. Jadi ngapa garang arti hubbud dunia cinta dunia? Di antaranya maksud cinta dunia itu inya hendak mendapatkan apa yang dia inginkan dan kada mementingkan diri dari Allah kakada kah. Nang pentingnya dapat kayak ngapa caranya, baik cara nang halal ataupun cara nang haram, baik cara nang makruh ataupun cara nang haram, nang penting kehendaknya itu tulus.
Nah, bila sudah ada cinta dunia di dalam hati kita, maka itu bercabang-cabangnya lagi penyakit-penyakit yang lain. Itu kayaknya jadinya komplikasi orang itu tadi tuh penyakit hatinya. Lalu disebutkan kayak ngapa supaya mengurangi daripada cinta dunia. Pertama, kasrul amal, pendek angan-angan, jangan terlalu banyak kehendak. Amun banyak kehendak yaitu pang ujung-ujungnya kayaknya dunia kuat benar. Misalnya aja nih, ada aja HP nih, ada aja HP. Kawah aja kayak orang mengamira, kawah aja kayak orang bawa ada keluaran terbaru misalnya memikirkan benar nang itu kayak apa supaya dapat kayak apa caranya, kayak apa caranya. Itu diantara ngawana, diantara ciri hubud dunia. Tapi amun misalnya dasar seorang kadede jua HP-nya nih nang kayak orang tuh ada keluaran terbaru tukar kada bapai duitnya ada aja jua. Ini duitnya kadede HP seorang ada aja karena bang jadi hendak memikirkan nang kadede. Jadi kasrul amal jangan terlalu banyak angan-angan. Karena gugurnya telah ketika orang itu sudah kebalikan daripada kasrul amal, tapi kasrul amalnya ada kasrul amal itu artinya pindik angan-angan. Tapi bila sudah masuk kepada kasrul amal pakai halus banyak angan-angan itu karena gugurnya kepada al-hirsu bisa jatuh kepada tamak. Nang kedua, iktsaru dzikril maut, mengurangi cinta dunia, banyaki mengingat kematian. Apa deh yang kita miliki nang ini sabaritaan titipan bila Allah Ta'ala hendak mengambil tabila kah? Buktinya ngapa nah bahwasanya sabaritaan yang ada di diri kita, harta kita, benda kita, barang-barang yang kita miliki, bahkan diri kita sendiri ini adalah milik Allah. Buktinya napa? Buktinya ketika harta hilang, harta diambil, harta misalnya diapai orang kah, ketika kita misalnya bangkrut, kawala kita manahan haja kada kawa manulak pulangam. Itu tanda bahwasanya harta itu lain milik kita hakikatnya. Bahkan diri kita nih ketika datang misalnya ajal kawala kita manahan kakaina haja gin aku mati dahulu ijri ilai kawala kada kawa. Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal itu bila sudah datang kada kawa dimamajuakan, kada kawa diundur-undur. Jadi kalau kita mikirkan kayak itu maka timbullah kita ini kurang dulu daripada cinta dunia. Jadi ada ulama mencontohkan supaya kita jangan tinggi hati ketika banyak berisi harta benda, namun ketika harta benda kita hilang tapi kita kada sakit hati, maka ambil rumus. Ngapa rumusnya? Rumus tukang parkir. Coba kita lihat tukang parkir, kendaraan beduyau banyak, adalah sombong, adalah bagak, kadede bagak-agak. Kamarian diambil orang, habis kadede sisa sabuting-buting, kadede sisa sabuah-buah, adalah sakit hati, kadede sakit hati. Kuncinya apa? Kuncinya tidak merasa memiliki, namun hanya merasa tertitipi. Jadi itu diantara kunci supaya kita nang ini banyak berisi barang kada sombong, tapi ketika barang kita hilang kita kada sakit hati. Jadi nengaranya benda kita itu cukup andak di tangan tapi dibuat dalam hati jangan. Kenapa? Kalau sudah kita masukkan ke dalam hati nangaranya dunia, apabila barang kita itu uyuh pada orang kita bisa sakit hati, tapi bila uyuh apabila harap daripada orang benda yang kita miliki bisa tinggi hati. Kenapa? Sebabnya andaknya di hati. Nang ketiga, mengurangi daripada cinta dunia, talabul ilmi, menuntut ilmu kayak ini. Coba mun kita kadede dedengaran asap pas saja sudah, asap pas saja ada dedengaran, oh kayak itu lih sekalinya, kayak itu lih sekalinya. Bukan dilarang mencari dunia kayak itu pulang. Kalau kau ini berarti jangan mencari dunia dilarang, kade dilarang mencari dunia.
Mencari dunia itu kada dilarang, nang dilarang itu mencari dunia tapi melalaikan daripada akhirat. Makanya di dalam sebuah riwayat telah disebutkan bahwasanya siapa nang cinta dunia, artinya dunia melulu, akhiratnya berbahaya. Tapi siapa nang mencintai akhirat, bahaya dunianya. Artinya ngapa nah pinama akhirat terus pol satu kode kali di 24 jam akhirat terus. Orang ada juga nang walatan sana si bakamina dunia. Maksudnya dunia tuh jangan dilupakan juga tuh. Seorang makan kalau tuh, minum kalau tuh, maulah nang akhirat terus. Lain nih makam orang nang sudah sidin duduk di sajadah aja, tasbih aja nang dikatik, bebacaan aja. Tapi orang ada matahari, ada orang matahari itu kada kau diri orang kayak itu memang makam orang. Amun nang kayak makam nang kayak kita nih coba kan kada usah seminggu 2 hari aja kada begawi. Bah kita tahan bini bulik jajan gitu. Jadi jangan beranggapan orang mencari dunia itu mencari dunia. Kada mesti bang, boleh jadi orang itu mencari walaupun potongannya dunia tapi niatnya akhirat, itu jadi akhirat kayaknya. Jadi orang nang dunia malolo akhirat kada memikirkan bahaya di akhirat. Tapi orang juga akhirat malolo dunia kada memikirkan tuh bahaya dunianya. Lalu kayak ngapa solusinya? Solusinya yaitu bahwasanya athiru ma yabqa ala ma yafna, utamakan, unggulkan, kedepankan ngapa nah sesuatu nang kekal daripada yang binasa. Apa itu yang kekal? Akhirat. Apa itu yang binasa? Dunia. Dunia dan akhirat ini kita cari keduanya, tapi yang lebih kita pentingkan ngapa? Akhirat. Nah di situ tuh kayaknya berkat kita menuntut ilmu, walaupun pinanya aja kita mencari dunia, tapi niatan akhirat, maka jadilah akhirat jadinya. Nah nilainya tuh akhirat walaupun pinanya tuh pinanya dunia. Nah jadi perlu kita ketahui ya pulanglah bahwasanya mengapung dunia itu kadeda kasudahannya, kadeda habisnya. Kenapa? Nah ketika kita hendak dunia, hendak sesuatu, dapat sesuatu itu tadi bukan sekedar imbah dapat sesuatu itu sudah kita kada mungkin itu kayaknya ada pulang naman datang, nang ini pulang nang dicari, nang ini pulang dicari. Inya tuh modelnya tuh kayak begentian, makanya tuh kita harus basi target. Basi target ngapa? Nah aku nang ini nah dunia asal ada rumah, asal ada kendaraan, asal ada ongkos, kira-kira umurku sampai saano. Amun kita kadede target sampai tabila kita nang ini. Amun kadede target toh sampai duit sama liar kah? Sudah sama liar. Apakah 2 miliar kah? Jadi kadede model batasan untuk dunia ini kadede kita. Mun kadede kita seorang na menargetakan. Dan makanya nang paling lapah yaitu mengejar dunia. Dan sedangkan penis daripada dunia, kesudahan daripada dunia yaitu al-mautu, kematian. Ujung-ujungnya tuh aja lagi kita. Jadi ibaratnya tuh dunia jangan dilupakan tapi akhirat lebih diunggulkan. Tetap aja cari dunia lo kue begenaan warak ada juga, tetap aja begawi jangan begena, tetap begawi becari tapi niatnya pulang oleh dengan sebab kita menuntut ilmu lalu kita paham walaupun aku nih mencari dunia pilihannya nih tapi aku agan pertama nyaman aku beribadah. Amun aku nih misalnya kada becari misalnya, maka misalnya majelis jauh perlu ongkos misalnya aja nih kayak apa aku hendak tulak. Nah aku supaya ada ongkos tuh lekam majelis aku begawi. Nah jadi gawian tuh karena jadi akhirat jadinya. Anak bini itu kewajibanku pang memberi makan nih. Nah maka aku becari, aku mencari dunia ini tujuan supaya memberi makan nih anak bini. Nah jadi akhirat jadinya tuh kan berkat ngapa? Nah berkat talabul ilmi, berkat menuntut ilmu. Jadi target kita mencari dunia tuh sampai tabila itu aja lagi, itu pertanyaan kita aja naman jawabnya lagi tuh. Kadangkala kita misalnya aku sampai ada besi rumah, coba besi rumah ada pulang tuh kaina melihat kawan bakandirian, wah aku mengkade sampai bakandirian ada pulang HP terbaru, aku jaman kade HP terbaru dapat HP terbaru ada pulang pakaian nang hanyar kayak itu terus kan habis-habisnya bang.
Kan tinggal kitanya haji lagi, tinggal kitanya haji lagi. Jadi selalu sambil minta tolong pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya supaya jangan sampai dunia itu mengatasi kita, tapi dunialah nang kita atasi. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan dan dimudahkan segala urusan, dan mudah-mudahan kita sabar dan dibersihkan Allah Subhanahu wa taala hati-hati kita dari berbagai macam penyakit hati yang tercela. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, mana pada malam hari ini Allah kumpulkan kita di tempat ini. Mudah-mudahan ini menjadi penyebab bertambahnya keimanan kita, dan mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada para keluarga pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat jamaah majlis rahimakumullah. Nah, sebagaimana kita perdengari tentang apa yang disampaikan oleh guru kita tadi, mudah-mudahan kita termasuk orang yang mendapat taufik dan hidayah, bisa mengamalkan apa yang kita pelajari, dan mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan istiqamah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesehatan dan keafiatan. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi di antara tanda cintanya Allah taala kepada seorang hambanya, bahwa Allah mudahkan si hamba tadi untuk berbuat kebaikan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah untuk mengamalkan apa yang dipelajari. Namun di antara tanda jauhnya kita dari Allah taala atau berpalingnya Allah taala dari hamba, bahwa Allah sulitkan si hamba tadi untuk mengamalkan dan untuk apa aja kita berbuat taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, apalagi di waktu-waktu yang mulia. Jadi kita ini sudah masuk bulan Rajab. Kita berharap mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, dan umur kita ini sampai ke bulan Rajab, karena kada ada jaminan kita nih sampai ke Rajab. Jangankan sampai ke Rajab, esok pun kita kada tahu lagi. Timbul ada nang malam ini innalillah, ada tahu juga kita. Cuma kita senantiasa selalu takutan kayak itu nah. Selalu rasa parak terus. Buang parangai saja. Ada juga. Nabi kan menjelaskan al-aqiyas. Ujian Nabi orang yang paling pintar daripada yang pintar itu apa? Aksarum dil mauti dzikra. Orang yang senantiasa selalu banyak mengingat kematian. Itu orang yang pintar. Karena apa? Kadang ingat kematian tadi. Masalah dunia tadi kan tapi terlalu benarnya. Ini jangan parak mati. Kata pintar benar ya, menung sudah banyak 2-3 hari lagi. Masih aja kayak koyokot umpamanya. Istilah kada pintar kalau itu.
Dan hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi baik nang tuha atau nang anom kada ada jaminan kita hidup sebulan, 2 bulan, 1 tahun, 2 tahun kada ada jaminan lagi. Dan karena ini adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Dan semakin kita banyak mengingat, semakin tambah kecerdasan kita. Semakin kita banyak lupa, makin mengurangi kecerdasan kita. Nah, mudah-mudahan kita semakin pintar, semakin cerdas dalam menghadapi dunia ini. Karena bukan hanya kita dunia yang menyebabkan kita lalai itu. Banyak lagi musuh-musuh kita nih, nafsu itu juga berat bener gitu. Makanya ujar Nabi ngapa? Ada adu wika. Musuh yang paling musuh itu ngapa? Nafsu kita. Ya kita. Kehendak kita seorang ini termasuk musuh yang paling berat. Makanya yang paling ngalih lah dilawan tuh 3. Paling ngalih dilawan nih, yang paling berat. Kita menahan apa? Di antaranya menahan rindu, imbah itu pulang menahan marah, nahan sangit nih, berat menahan itu mangai. Lawan menahan apa? Nahan nafsu, nahan pamantang. Tahu ini pacangan jingkar seorang, darah kan naik, asam urat kan naik, tahap apa aja. Nah ini kan berat bener tuh. Ya, orang-orang yang mendapat taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada juga orang aja melawan nafsu, latihan. Nafsu ini hendak apa nih? Hendak makan, ditahaninya kan kada makan kayak itu nah. Nafsu kada hendak guring, baunya guring. Model kayak dipalingnya kayak itu nah. Nafsu kada hendak makan jadi baunya makan. Itu lain gitu. Nafsu itu sesuatu yang kada baik. Nah, yang kehendak yang kada baik, yang mengakibatkan suatu akibat. Itu nafsu. Nya kalau akal inya selalu berpikir akibat tuh nah. Kalau nafsu kadanya kadang mikirkan akibat yang penting dulu nyaman. Masalah akibat tuh umur sekian nya. Dan itu nah nafsu. Nah, jadi mudah-mudahan artinya apa? Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kita kita kekuatan untuk melawan nafsu. Maka nafsu ini berat benar. Itulah diantara nang banyak menyebabkan kita tuh apa? Nah, tersalah banyak menyebabkan kita tuh tersesat, banyak menyebabkan kita itu apa? Nah, jika kita terperdaya itu adalah nafsu. Nah, jadi antara kewajiban kita itu memerangi nafsu. Dan hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini nafsu kita malam ini tuh nang hari ini dingin-dingin kayaknya ya kalau kan. Ini musim hujan nih hati-hatilah nang beruko. Itu para rumah tuh nah. Beruko pas kehujanan mati. Waktu hujan beruko mati. Rukonya nang mati kan orangnya ada. Nah itu. Mahala bio ya kalau. Dikira keracunan kayak kalau lain kopi lawan nang buah naga maka dulu bisa keracunan gitu. Hadirin jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan dengan sedikit artinya disampaikan mudah-mudahan mariket ya kalau sedikit cuma mariket itu daripada banyak-banyak tapi nang mariket juga kita percuma. Jadi mudah-mudahan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan keimanan kita bertambah, keilmuan kita bertambah, kesadaran kita bertambah. Amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta maaf. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa ilman nafi'a wa amalan maqbula wa rizqna rizqan wasi'an halalan tayyiban wa dhurriyyatan sulaha. Allahumma aftah 'alaina futuhal 'arifin waj'alna min ibadika as-salihin min awliyakal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna